Махсус хәрби операция башлангандан алып Башкортостан ирекмәндәре зур бер көс булып ойышты. Улардан фидакар хезмәте ил кимәлендә лә баһалана. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы ирекмән Россия оборона министрлыгының миһербанлык һәм ярдәм өчен медалына лаек булган ветеран, хәрби туганлык бөтен Россия ветерандар җәмәгать оешмасының Елайыр районы бүлекчә итәкче урынбасары Венер Якупов. Һаумыгыз. Һеҙҙе студияла күреүебеҙгә шатбыҙ һәм юғары наградама ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Был ниндәй эш һөҙөмтәһе тип әйтәйек? Рәхмәт. Был шул СВО-ла булган егеттәр менән бергә ҡатнашып, бер эш алып барған өсөн, ярҙаман, гуманитар миссия һаман йөрөгән эштәр өсөн Министерство обороны шулай итеп үҙенә ни алған инде тип әйтәйем. Баһалаган тип әйтәйек. Лайыҡлы баһалаган хеҙмәтегеҙҙе. Шул эштәр өсөн шул вручение булды инде. Зам министра обороны Горемыкиндан. Тағы бер тапҡыр ҡотлайбыҙ һәм баштан башлайыҡ. Нисәнсе йылдан һеҙҙең ирекмәнлек эшегеҙ алып барыла? Эш алып барыла 22-нче йылдан специаль операция башланғандан бирле инде. Иң беренсе ярҙамым булды май аҙағында. Бында беҙҙең Шаймарат исемендәге батальон формироваться башлағанда Алкиналан июнь башында булды инде. Һәм августта Оренбург өлкәһендә. Оренбург өлкәһенән һуң алар сентябрь башында Херсон обласына операция инеп киттеләр. Без артына сыгып киттек инде шул октябрь. Өлештә мобилизация башлангас димәк. Мобилизация башлангас түгел, башланыр алдынан. Мобилизация башланган без инде әҙер инегеҙ. Без уже улда ниҙә инек, Херсон обласында инек. Шунда гына без белдек мобилизация башланган. Ни өсөн һеҙгә был эш мөһим, ошо ирекмәнлек эше? Дөрөҫөн әйткәндә, без армияла хеҙмәт иткәндә үҙебеҙ Төньяк Кавказда боевой действиелә ҡатнаштыҡ бит инде. Ул ваҡытта беҙҙә шундай мына ярҙам тигән ниҙе беҙ күрмәнек. Беҙ белмәнек нимә икәнен. Үҙебеҙҙең булған ауыр хәлләрҙе үҙебеҙ елкәһендә сығарып, үҙебеҙ бер-берегә ярҙам итеп, үҙебеҙ нитеп, шайтып эшләнек бит инде. Һәм спецоперация башланғас, егеттәргә ярҙам кәрәк икәнен беҙ уже белә инек алдан. Ярҙамһыҙ ауыр, ярҙам кәрәк. Һәм егеттәр менән һөйләшеп, сразу уже белдек бит инде ниндәй именно ниндәй ярҙам кәрәк икәнен. Шунан башланып китте инде. Ә ниндәй ярҙам кәрәк? Нимәләр алып бараһығыҙ егеттәргә? Без менә тырышабыҙ ярҙам итергә электроника менән. Сөнки бөгөнгө мәлдә? Бөгөнгө мәлдә спецоперация бара, технология буйынса бит инде. Технологиялар һуғышы дип. Шулай итеп әйткәндә лә була инде, технология һуғышы. Шуға ҡарағанда беҙ ярҙам итергә тырышабыҙ именно электроника. Ул квадрокоптерҙар, рациялар, антидрондар, рэп станциялары, шундайыраҡ ни инде. Улар һеҙгә махсус үҙҙәренең заказдарын бирәме егеттәр? Бәйләнештәһегеҙҙер? Бәйләнештәбеҙ. Һәр ваҡыт һөйләшеп торабыҙ, связь булғанда инде. Ҡайтып итеп өлгөрмәйбеҙ Башҡортостанға. Беҙҙең уже яңы заявка башланып тора, уже белеп тора нимә кәрәк икән. Икенсе сығыуға инде. Бына һеҙҙең әле түшегеҙҙә медалдар да күп һәм Башҡортостан Республиканың дәүләт йыйылышы ҡоролтай булдырған яңы билдә бар. Ул хәйрия һәм әүҙем йәмәғәт эшмәкәрлеге өсөн тип атала. Яңы билдә тип әйтәйек. Ул тап бына ошондай ярҙамда ойошторолған өсөн тимәк. Ул шул ярҙамда ойошторолған яңы знагы тип әйтәйем инде беҙҙең ҡоролтайҙан. Шу яңы йыл алдынан ноябрь айында капылған саҡырып ҡуйҙылар. Беҙ белмәнек тә нимә өсөн, кигәйнек, шунда мына иптәш егетем менән беҙгә тапшырҙылар инде шул, бүләкләп ҡуйҙылар. Һәм бына һеҙ һанап үткән әлеге электрон ярҙам саралар егеттәргә алып барған. Һәм башҡа бик күп. Улар барһа ла айырым ниндәйҙер сығымдар талап итә. Кемдәргә таянып эшләйһегеҙ? Кемдәр һеҙгә ошо гуманитар йөктө йыйыуҙа терәк булып тора? Иң беренсе шул беҙҙең боевой братство тип әйтәйем инде. Шул егеттәр менән иң баштан башланғас,
Шулар менен постоянный связь деп әйтәйем инде. Һәм безнең күп мына оешмалар бар бит инде, волонтерлар. Шул кызлар менен шуларның организациялары менен, оешмалары менен без нидәбез постоянно связьда. Сыгыр алдынан шылтыратабыз, һөйләшәбез, урыныбыз бар, киләбез дә, калганнан тиеп алабыз инде. Руслан әйтмешләй, в догрузку, в нагрузку теге буш урын калмаган өчен тултырып алабыз инде. Ул массеттар, һәм елайбезләр, госпитальләргә медикамент ниләр инде. Ягъни без тик электроника гына алып барабыз егетләргә дип баш тартып тормаһыгыз инде. Юк. Кем нинди ярдәм бирә ала, барысын да алаһыгыз димәк вакытта. Һәм билдәле булуынса, яңарак кына Елай район халкы Өфөлә зур хәйрия концертына йыелды. Һәм бына ундагы ярдәм да шулай ук егетләргә ярдәмгә китәсәк. Ул шул ни өчен генә эшләнде инде, шулай итеп якташларыбызны бер урынга йыеп алып, һәм күңел асып дип әйтәйек инде. Шул йыелган иде, именно гуманитар ярдәмына ибәрергә. Бу бердәмлек өлгеһе дип әйтергә мөмкин, шулай. Шулай. Һәм тагы ла бер һезнең фикерегезне белгә килә. Бuna күптән түгел махсус хәрби операция ветераннары ассоциациясе җитәкчесе Оскар Сидиков ветеран егетләргә мөрәҗәгать иткәне. Бу исем менән хак булыгыз, уга ихтирам менән карагыз һәм уга тап төшермәгез дип әйтте ул. Һезнең фикерегезне белгә килә. Без шул ук ниде придерживаемся инде, һәм егетләргә шул теләүләрне теләйбез инде. Кем ул ветеран һезнеңсә? Безнең өчен ветеран бала сактан искә алһаң, безнең картатайлар, олатайлар, өлешәйләр инде һәм көчле бер нимәдән куркмаган кеше дип әйтәйек инде. Абруйлы кеше димәк. Абруйлы. Дәвам итәйек. Уның үзенең аерым ниндидер намус кодексы бармы? Һәрбер ветеран үзенең кодексына таянылыр инде. Не посрами, не урони дигәндәй һәм будь всегда человек, рус телендә әйтәм. Кешелек. Бына әлеге вакытта махсус хәрби операция егетләре кайталар Башкортстанга, шул ук ветеран статусында алалар һәм уларга төрле ярдәм саралары каралган. Һез үзегез дә хәрби тәҗрибәле булган кеше, үзегез дә ветеран. Нимә мөһим әлеге вакытта егетләргә, ничек уларга ярдәм итәргә, бына тыныч тормышка яраклашу өчен? Иң беренче психолог ярдәме кирәк. Психолог ярдәмнәре кирәк. Чөнки эш еңел түгел, операциялар авыр, психологическая поддержка ул һәр вакыт кирәк кешегә. Иң беренче шул ярдәмдан башлайбыз. Артабан уже кемгә эшкә, кемгә медицина ярдәме кирәк. Шундай эшләр алып барабыз, ярдәм итешәбез. Үзегезнең рәттәргә кабул итәһегезме? Итәбез. Ирекмәндәр рәтенә. Итәбез. Ундайлар бармы мөгаен? Бардыр мөгаен. Бар. Күбеһе әзрәк ял итәйек, уйлайык, бу тыныч ергә өйрәнәйек дигәндәй ниләре бар инде. Егетләр килә катнаша. Уныга кирәк, шулай бит. Кирәк, конечно. Ял да кирәк. Ял кирәк. Ял обязательно кирәк. Бына һәйәттәге Өфөлә зур гына хәйрия концерты булды. Ундагы йыелган акса егетләргә ярдәмгә китә дигән. Шулай да белүемсә, әлеге вакытта сираттагы гуманитар алауды әзерләйһегез. Әзерләйбез. Кайһы вакыттарда ничегрәк дигәннән әйтергә без тырышмайбыз. Чөнки тияктан да арттан күзәтәләр. Шуның өчен эшһез калмайбыз, эштә алып барабыз дип әйтәм инде. Бәлки теләктәрегез булыр тамашачыларга, һезгә кушылырга теләүчеләргә, ничек ярдәм итә алалар һезгә, үзегезгә, ирекмәндәргә? Менә иң авыр бүгенгә иң авырлыгы шул акса ярдәме инде. Потому что бөтен әмә кыйбатайды үзе йыган акса кайбер сакта итмәй инде. Шул менә шул ук волонтер оешмаларында бар счёттары һәм уларга ла ярдәм кирәк. Менә шул ук кызларга кемдер массит эшләй, алар постоянно улардан теге нигә китеп тора инде, материалга акса китеп тора. Менә шул ниләргә нык ярдәм кирәк. Һәм
Йылы кейемнәр кирәк, алмашка кейем кирәк. Менә госпитальләргә егетләрне госпитальгә итәргә, алар сразу кейемдер кирәк, яңа әйберләргә. Шунда ярдәмнәр күгә кирәк инде. Бер ярдәмда баш тартмаһыгыз инде. Юк. Һәм егетләр үзләре шунда ярдәмда алганда һәм инде теләктәр, нинди хүзләр yetkерә. Оны мин уларның әйткәнне yetkерә алмасмын инде, үземнең хүзләремне әйтәм. Шат егетләр, бәлки белеп торалар, алар бүрде түгел, халык ярдәм итә. Народ и фронт едины дигәне шул була инде. Бердәмлек өлгеһе шулай. Бердәмлек көчсә. Һәм фидакарлык өлгеһе. Илгә тугрылык өлгеһе дип тәфсирләргә мөмкин. Аны дөрес була шулай. Зур рәхмәт сезгә был эшегезгә, артабанда эшегездә зур уңышлар теләйбез һәм һез алып барып yetkергән ярдәм, һез алып барып yetkергән саралар егетләргә еңү көнен тизрәк якынлайтырга булышлык итен дигән теләктә. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, студиябызның кунагы Хәрби туганлык Бөтәрәсәй ветерандар җәмәгать оешмаһының Елай районы бүлекчәсе җитәкчесе урынбасары Венера Якуб мәгълүматлаштык. Игътибарыгызга зур рәхмәт.